Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura fasilita formasaun kona-ba jestaun administrasaun ba grupu arte marsiais no federativu sira. Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiál, fó formasaun ba grupu arte marsiais no federativu sira kona-ba jestaun administrasaun nian, liuliu kona-ba halo jestaun ba orsamentu ne'ebé apoiu husi MJDAC. Formasaun durante loron rua ne'e hahú ohin loron kinta-feira to'o aban sesta-feira, loron 12 fulan Setembru ne'e. Formasaun ba loron dahuluk fasilita husi pesoál husi MJDAC ba iha grupu federativu sira, oinsá mak bele eleva di'ak liután hodi hatene maneja orsamentu ne'ebé iha. Entretantu, Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Otávio da Conceição, informa, liuhusi formasaun ida-ne'e bele kapasita jestór sira, organizasaun arte marsiais sira, liuliu sira ne'ebé servisu iha administrasaun nian. Atu kapasita jestores organizasaun arte marsiais sira, liuliu sira ne'ebé mak servisu iha administrasaun organizasaun nian, liga ho finansas organizasaun nian, para atu sira bele iha abilidade ka koñesimentu kle'an kona-ba oinsá maka prepara relatóriu, oinsá maka ezekuta orsamentu sira ne'ebé maka governu fó liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, atu nune'e bele hafasil sira iha prosesu tomak ba kestaun administrasaun sira. Para atu nune'e ita bele hatene katak responsabilidade organizasaun nian hamutuk ho governu kontinua dezenvolve arte marsiais hanesan modalidade desportu. Governu, liuhusi Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte, Kultura, Señór Nélio Isaac Sarmento, iha nia polítika atu kontinua enkoraja joven sira para depois bele halo planu ba dezenvolvimentu arte marsiais, ne'e? Oinsá mak sira bele kontribui ba prestasaun desportu ne'ebé iha nivel internasionál, nivel nasionál, ho kompetitivu. Entaun, ida-ne'e maka hanoin dehan katak governu iha nafatin responsabilidade morál atu kontinua apoiu. Maibé, kuandu fó apoiu ne'e, organizasaun desportu sira mós tenke iha responsabilidade atu halo relatóriu sira tuir akordu sira ne'ebé maka organizasaun sira asina hamutuk ho governu através Komisaun Reguladora Arte Marsiais. Portantu, iha tinan 2024, orsamentu husi Fundu Dezenvolvimentu Arte Marsiais, KRAM, atribui ba kada organizasaun hamutuk federasaun 17, tuir kuantidade membru ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.